Пурне те эпир халь минеральный шыв ҫинче. Ух ты, кунта мӗн тӑваҫҫӗ ӗнтӗ? Гид пире каласа панӑ, хӑш-пӗр ҫыннисем курӑк татаҫҫӗ тата чай тӑваҫҫӗ. Пӗлме саплака мӗнле пулать, анчах пӑхӑр-ха мӗнле хитре. Пурне те салам. Ҫак сире Эльбрус кӑтартап. Эльбрус вӑл халь курӑнмасть. Мӗнле лайӑх. Эп пит савнатӑп. Мана питӗ килӗшет ҫӗнӗ вырӑнсене курма кайма. Эс пӗчӗк вӑхӑтӑн пурӑнатӑн, вара ку пӗчӗк вӑхӑтра эс питӗ урӑх пурнӑҫ иртетӗн пуль. Пӑхӑр-ха кунта хӗвел ларать, вара меллӗ, хитре. Эп патша пекех. Ку Карачаево-Черкесской республики пуль. Ак тепре сире Эльбрус кӑтартап. Унӑн ик пуҫлӑ вершина кураторы. Кам кунта пулать, ку Ермолаевский ваннӑра чи йӳнни косметика сутаҫҫӗ. Эп тупнӑ, пӑхнӑ, шутланӑ. Салам. И эп халь качака пекех таҫта та ҫӳреп унта пропасть. Я... Да, я снимаю чувашский блог. Пӑхӑр-ха мӗнле адреналин. Унта хула юлнӑ. Эп хӑрап. Анчах эп шутлап хӑйӗн хӑрасемпе сражаться тумалла. Эп халь пӗчченех манпа анне ҫук, асанне ҫук, вара манӑн чӑваш чӗлхи лайӑх мар. Никам та мана подсказка памасть. Хой пуҫӗпе мен эп пӗлеп, мен астӑвап, ҫемпе калап. Эпир халь ресторанра ларатпӑр. Вӑл Печорин ятлӑ. Ман вара Печорин ятлӑ. Эсир пӗлетӗр-и, пӗлместӗр-и, пӗлмес. Пятигорскра. Кунта Лермонтов пулнӑ, кунта вӑл дуэльна кайнӑ, кунта ӑна вӗлернӗ. Вӑл питӗ юратнӑ ку хулине. Ыран эпир уже кунтан каятпӑр. Ах, питӗ мана йывӑр чӑвашла калаҫма ҫынсӑр.